We're going to the salon to make my eyelash and nails done. Ara taxi katongkhui salon li tāhaora to make my eyelash and nails done. Bye bye, see you there. That's the spot. Wait, wait, wait. Gari zatla. Hi alungli. So, we're gonna enter here. Yes. We're coming. NIMS Salon, I think this is it. Moidang, Ukhrul, Manipur. John, hithāla. So, we've reached the spot. This is my sister. Hina mapu ko. 11. Okay. 9 and 11 choose sāi ko ye. Okay, ara eyelash first sāuge. Then ipi zangauge. Somebody told me not to hold. Anyway, testimony chi mangālaga chartai. Oh, sala. Sipsā. Sipsā fula. Laga glitter, falling glitter chi matheima? Glitter la chungna da matheisa, thāda pheirap eina teokha. Mai. French chao maningla, teokha thāda falling kasā chi. Hipa hina pa. Silver. Okay. Thāda lei. Oh, tengai nai thaklo. So this is my color. You can choose side lei. Color palette. So let's see the result after. Somebody told me not to hope to find the woman. Sālu cho, sālu cho. Ngalānao da. Sorry guys, I changed my mind. I'm choosing Rosalino. Rosalind. Not the Rosalino, it's Rosalind. Ta-da! Tiri. I'm done with my eyelash. And nails. Hello. Eyelash sangkuphaire. And then nails la kuphaire ko. Come closer. See this? It's very natural. It's very refreshing. Very cool. And I like it. Thank you so much for this nails extension. Finally, KNS Nails and Unisex Salon ya. Phungreitangli lei ko, ABC wui opposite li ya. So, this is it. Shoda tharfi ashi. There, chān chān ni. Chingjoy wui eina ko ashi hi. And that's me. First time ne ila vlog semkhavai da. Ila mathemmane. But I'm trying my best. Themsing. Themsing. She's my helping hand. Najan Genevieve, hina awui active. This is it. Oh, kupsanghaira ko aja iwui eyelash and nails extension kasā chi. KNS Salon ya. Phungreitangli leiye. Ani hina mapu sāda leine. Acham la phalāke, thāda mili la ngahāntheilāke, sheba mathāna ithum muni kachāng katong kaji, hi design hithai jiakha katong sāmisere, ani hina ningshidai iwui Design ali hili namthālāk eina sāmikahai chiwui vang ningshinaire. Leishiyan sotnaobing, salon hili rāzangmilu, discount leimire da hāngda leiye. Acham la phāna, ngahān phāna, ithum rāmisālu yang, ningshinaiko, Ukhrul ngasotnaobing ayarwui eina unglaga Ukhrul rālaga hili rāzangngasālu, Ukhrulli pamda khalei leishiyan sotnaobingna hili rāzangngasālu. Regret masālākmana ko nathum yo. Ningshinaire, bye bye. Thank you, achon khanili. Cho, thank you, thank you for coming. Thank you, thank you. Ningshinaire. Nangla ningshinaire, cho. Ai, cho, cho. Ningshinaiko. Cho, cho. Ningshinaire. Cho, bye bye. Bye bye. Cho. Eyelash la, nails la da achon Genevieve na free eina sākhamine. So, achonlila, thank you so much. Thank you for everything. This is the new me. Eyelash sāsanghaire. Next week, Diwali sāminaore. Aja, au, sāmna na ying na. Okay, ara. Shimzang haora, shimzanglaga, ot pack sākhuilaga, kharam zatda, okay. Aja. Limited time. This is nice. See us dancing. Bye bye. This is my first vlog. So, i khikha masāthei, first time sāthei. So, guys, mi yangngailala tamphu eina yangmilu. Subscribe masāngailala sāmilu. Sāmilu. And thank you so much. Katongali, thank you so much for everything. Bye bye. Bye bye. Bye bye.